guys, tuturo ko kayo magdalit ng Delta. Pindutin nyo lang yung Chrome. Tapos search nyo Delta Skater Android APK. Download for Android. Tapos X nyo lang yan, X. So yan. X nyo lang. Tapos mag-download na yung Delta. Antayin nyo lang. Antayin nyo na lang. Mag-download yung Delta. Tapos dahil may Delta na ako, buburay ko na lang yan. Antayin nyo na mag-download yan. Tapos pag na-download nyo na, ito. Pag na-download nyo na, ito. Lang guys. Kaya lang natin. Ayan guys. Ito na guys. Ayan, pito nyo na allow access to manage all files. Boss, lagin lang kayo. Ako mag-lagin na ako. Ito. Yung isa ko na lang siguro account. Ito guys, lang guys. Mag-lagin na ako. Wait lang guys, skip ko lang muna. So, ito na guys, nakapag-lagin na ako. Punta lang kayo. Kahit anong laro yan. Basta ito pang Black Fruit to, pang Black Fruit. Itong script. Bigyan ako kayo ng script guys. Ilalagay ko na lang sa comment yung script. Ilalagay ko na lang sa comment yung script guys. Wait lang guys. Lang nagalag. May susi pa kaya? Yung may. Okay, wait lang guys. Yan na. Lumilalal pa sa inyo ang ganyan, no? Please wait a while. And pag lumabas sa'yo ganyan, receipt. Checkpoint. Yan, pindutin nyo lang. At mapupunta tayo sa Google. Sa Chrome. Pindutin nyo lang kung yung continue. Yan. Tapos ito, ano nyo, skip nyo lang yan. Pindutin nyo, tapos skip. Yan, antayin nyo lang. Antayin nyo lang yan. Antayin nyo lang ba? Antayin nyo lang. Yan. Antayin nyo lang. I-skip ko na lang siguro to. Ayan na guys, tapos na. Matatapos na. Matatapos na guys. Pindutin nyo lang tong claim reward pagkatapos. Ayan. Tapos wait na lang yung 3 seconds. Tapos continue. Tapos skip nyo lang. Ito yung code. Copy nyo lang yan. Tapos punta kayo sa Roblox. Copy nyo yung Black Fruit. And guys, ayan na, mag-open na. Sorry guys kung pahingi yung labas namin na.
Narinig ka tanga. Ito guys. Ano? Pindutin nyo lang yung enter key. Pindutin nyo lang kinapin nyo tapos continue. And guys. Sa next video, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng script. At saka bibigyan ko na rin kayo ng script para sa Blackroot. Okay guys, bye-bye.